Alerjik nezle kronik bir burun hastalığıdır. Hastalık, buruna hava yoluyla giren maddelere karşı gelişen aşırı duyarlılık nedeniyle oluşur. En sık neden olan alerjen maddeler, ev toz akarları, ot ve ağaç polenleri, küfler ve hayvan tüyleridir. Bu alerjenlerle karşılaşma sonrası burunda iltihap meydana gelir. Bu iltihap, burnun içini döşeyen tabakada şişliğe neden olur. Hastalarda en sık burun akıntısı, burun kaşıntısı, hapşırık ve burun tıkanıklığı görülür. Horlama, nefes alma sırasında havanın dar bir alandan geçerken çevresindeki yumuşak dokuların titreşimiyle ortaya çıkan sestir. Alerjik nezlede görülen burun tıkanıklığı hava yolu direncini arttırarak horlamaya neden olur. Burun tıkanıklığı ve horlama uykuyu bozar, hayat kalitesini ve günlük aktiviteleri etkiler. Horlama, tıkayıcı uyku apne sendromuyla birlikte görülebilir. Tıkayıcı uyku apne sendromu, uyku sırasında nefes durması olarak tanımlanır. Birçok çalışma, alerjik nezlenin tıkayıcı uyku apne sendromu için bir risk faktörü olduğunu göstermiştir. Alerjik nezlenin uygun tedavisiyle burun ile ilgili şikayetler azalır, uyku ve hayat kalitesi belirgin olarak artar.